Ei thupui Rammual Var Ni Nit i ti hi ei reng kan vonzanin ei ngaitua tlang rang a ni ta. Ei Rengpa Jisu Kristan a kawilawm hei ne ama nungzuitu hei kha nitna roinpui tak ai pek a ni ti hi hi munin fel tak kan ei mu a ni ta. Tang kan archang a Bible richang a tartung Pathian thu la zung ringai pak rei. Richang 13 kha rintokin, rineng i chi nin nit khan se i chi hi a dong takin chu in al nawk thei ni khai make. Mangmun boi a changa kha nung chu an paia min an sir pol ngai nit. Rammual var nin nit i tlang sipa khua om chu i thup thei ni make. Tuten meisari chokin kham le nuai a se ngai make. A sian a keng an sia ngai. Khang kang rin nin var kha mi mit mua var se. Khan chu nin sin that thei mu ngan ta. Nin Pa rivana mi in pak thei an ti. A roinpui tak taka Miriam i te ni non ni khom ei lan, rammual var nin nit ei Rengpa Isu Kristan a nei ti a ni ta. Kha varna neitu hein Pathian taranga an sin thona sikin, mi hein rineng ne rivan siamtu Pathian an inpak rang chu thil roinpui tak ai nit a ni ti hi, hi ei richang kepin an inriat ni ti kha lei riang ei ta. Johana bung 8 karchang 12 kan, Jesuan Farisai hei zianga thu a sir nawk a, keima rammual var ki nit. Tukhom ne zui chu ringna var nei an ta, i zinga leng tlak naw ni a tia. Tukhom ne zui chu ringna var nei an ta, i zinga leng tlak naw ni, ei Rengpa Isu Kristan ai ti a nit. Johana a bung 1 karchang 4 ka khan, ama khan ringna a om a, kha ringna kha miriam hei invartu a ni. Ama khan ringna, Pathian a khan ringna a om a, kha ringna kha miriam hei invartu a nit, Pathian thun ai ti a nit. Rom bung 13 kan, richang 11 ka ta Pathian thu la zung ringai nawk rei. A tunlai thil omzia nin riat a, in ei thangar zero a nit ti tak tak. A tun chu ei iam phut lai ne kan chu ei sanin ringna kha ai nai ual tak a nit. Zan hi a boi lawk lawk tak ka, khua a var tak a nit. Kha sikin i zing sintho hei kha pai ta, i var tlukin ri tluk ei tiu. Suna om ang kan eni hoi tak kan om ei tiu. Zu in i buai ne zun ruin om i loin, i hur ne ridit i songin om loin, risual ne rinarsan khom om i loin, Puma Pa Jisu Krista khan ri tluk lem unla, nin taksa lungbok tha naw lawn tluk tum tlak naw rei. A thu ei zuang i tepin lang tak hei kha ei reng ka tarang Pathian that vurin that nawk se. A tuna in mipui ei Pathian zianga ei rilan entirnan ringai hoi tak kan ei reng kan hang ding ei ta, keiman ṭawngṭai nang ei ti. Pathian zianga lawmthu sirin ṭawngṭai ti. Aw Rengpa kin Pathian, rammual kin lengna hi natna deng theina ram a ni ta. Ri ṭha nawna sipa ni khom se vonza tenan keini hein chu nangma za ringotin, nangma biakbuk ri thianga, nangma thutak lar pawl tlang thei rangin, zoro ṭhai nangman nin lan ri fuk pek sikin, kin lawm ni zianga lawmthu ki sir a ni. Vonzanin Rengpa, nangma thucha kin ringaitua tlang rang, kin Rengpa Jisu Kristan rammual var nin nit ai ti thupui kin ringaitua tlang rang a ni ta. Vonzana hung khawmtu ei rammual a hin, nangma var mi ei inmu rangtua nangman nin ei koi hei kin ni ta. Ni khom se aw Rengpa, vonzanin kin nitna ei kin re ena a ni tin chu, kin var hei i sua thei loi a, kin ringnun ei beindong taka ringnun i mangin, damlai ni sun ei kin i mang a ni ti hei i re theiin kin om a. Nikhom Sorengpa vuan san tina, nangma zar ringota hi thupui lar ngaitua tlang thei ranga, zoro tha nangmanin en fuk pek a in, keimani boi ratino tak hi i mangin, mipui ei ziang nangman thu sirin lan, nangma thutak i dongin hum nangma biakin a hung tu hei a tlonga an trin nona ringin a tunin ni kuta kin kol a ni. O Rengpa vuan sana nangma thupui kin ngaitua tlang ringa hin, kin ringnun ni kin re ka rel sut in thara, nangma var ram muala in var rangtu kin ni ta. I zing sual sin tho theina elin var rangtu a nangmanin ei koi kin ni ta. Khang kan vuan san Rengpa, kin nit lam ang ka taka nangma ram sin thona khoma in tran i thar i la thei rang khoma kin ringnun hei nin ei siam in thar rang khomin ni kuta kin irlan nok a ni. Rammual kin lengna boruak tha nona na chitin rengin a sipa. Mi sang i tam tak kan nin tin an ringnun hei thlan mual i liamin an ringnun an i chana. Nikhom Sorengpa vuan san tan keini in chu kin fel sik khom ni loia nangma lung na tlung na sik ringota, kin ringnun ei i zuala ama damna riselna nei pek hei Rengpa, kin lom ni ziang lomthu kin i sir a ni. Kin ma tiang sun khom Rengpa, nangma bang hi kin ribikna kulpui ni nit ang kan, nangma i ni tin kin lungril kin ngaituana ringata nangma hin kin iamna i ringat zoia, intakna tam tak ka hung tiam lai khomin Rengpa, keimani ran a ni loia nangma a ringatin kal i choi thei rang khomin, kin ringnun ei ne siam in thar rang ni kuta kin irlan nok a ni. Nangma zara vuan san an khomtu hei ritla tianga ni that vurna dong senga ne thin rangin, kin Rengpa Jisu Krista rangin nang kin ni. Amen. Ei ti dang kan ei thupui poimo tak a ni ta. Iamtu ei om rang dan i dik tak a nen ri seina a ni ta. Khang kan ei puma pa Jisu Kristan iamtu hei, ama nungzuitu hei, a koilom hei, rammuala in i chi ang kan in nit, a tia. I var rammual elin vartu nin nit, a tia. Khan ni se, eimani a khan varna a i om ino a ni ta. Varna kha taka am a i om, alna kha taka am a i om, i ti hi i ngaitua om a ni ti ti ei i riat a ni ta. Khang kan vuan san ei reng kan hi thupui ei ngaitua tlang ranga hin, ei ngaituana ram Pathian tiang lei ringatin ngaitua ngai ta. Ei tiang kan ripui COVID-19 ne intakna dang dangin rammual hi a i tuam a ni ta. Khang kan ram mun thena chu i tlang i kangin, a rammual renga i kang a ni ta. Mun thena ni nua ni nga, mi sang i tam tak kan an ringna an i chana. Mun thena i tram a tlak a, mun thena risualna, rithatnan rammuala in a i sip a ni ta. Mun thena hi ripui sika in mi tam tak kan ritla vai beindongin an om ni ta. Rammual hi a i zing chu a i ni ta ni. A sikin hi dingmuna ei ding lai hin, iamtu ei, ei Rengpa Jisu Kristan rammual var nin nit a nei ti a ni ta. Ei ringnun ni ingkana mang ranga Pathian thuin a nei in ri sei mai nit. Ingkanim rammual ei elin var rang i ti hi vuan zana in ei sut ei nuam a ni ta. Vuan kum, kum i thar ei ang lut kane zana Bible ritchang ei ang i rut a kan ki Bible ritchang rutin nintin ki ngaituana hi an lom ngai a. Jeremia trala bung 3 kar chang 21, ka 22, ka 24 ka tena kha a ni ta. A thu chu hing kan a ni ta. Nikhom se hi thil khat ka i kiriat suakin tungna a nen nei nok ngai. Tungna a nei viat khai no lai khomin hi thil khat ka i kiriat suakin tungna a nen nei nawk ngai. Inrim anga ei om inaw hi Pu Mapa lungkhamna a nit. A lungkham lianna kha ka ngai mak. A thar mai ngai zing tinin. A iam omna chu a roinpui e. Pu Mapa i kineisun a nita. Ama chunga kitungna ki irngat a nit, i ti kerchang hrut a nita. Khangkhan kingaituana lungrila hung i om tak chu, nikum kha kumtluanin lockdown ei ang i mang a nita. Ei nuam lamin ei ringnun ei kha mang thei loin ei om a nita. Mi tam tak khan chu beindong rithla vain ringnun ei i mang ai nit. Ei miriam champui mi tam tak kha chunga thinan roi ai rel a nita. Khangkhana dingmuna ei ding lain, ei dingmuna ei suta ei ngaitua a nitin chu, nangma le keima vuan zan tena inrim anga ei om inaw hi tu zar im ai nit, tu sik im ai nit, i ngaitua om tak ai nit. Ei ram ne nam hi ei ang thlir a nitin chu, ama dawr kha Pathian ṭhatna ei dong ei ti lain, ei ram dingmun, ei khosak dan, ei ringnun mang dan hei ang ngaitua ngei la. Isak i om tak, mualpho i om tak dingmuna ei i ding chu ai nit. Ei koin dang vang i chu, koin dang thil tak khom izana nei khai loia ringnun ei mang tak hi ngaitua ngei lan. Koin dang hi ei nit rang dana ei nit, ei lai ti thei mai mai nit, i ti ngaitua om tak ai nit. Khasikin ei koin dang ei khotlang nun ei thlir a nitin chu, tiklai khoma la om ngai naw. Taksa rithlangna ei ang nei khomin, ei ram sunga vote voi ni kha i thlak ai nang, i sik im ai nit. Ram mualna tianga ei ngaituana ei fe dan, ei ringnun mang dan ei khom hi thlir kir ai nang ni mak im a. Ama dawr kha iam tu eiin ei rinom khai nawm ai nit, i tinin ei ngaituana insap rang tam tak kha i om. Khasikin ei mi nit zia tak enin, ei chunga Pathianin roi ai rel rang nita selan chu, nikuma khan thi zoi dai tang ei ti u. Hi natna sik ringot khomin, nikhomse Pathian lungthlungna hi an thukin a rsang. Khasikin Pathianin chu ei nit lamang khan ne thup maka. Ama ei la pun theina rangin, ama ei la riat theina rangin, zoro ṭha ei Pathian an lai pek a nita. Min ripui sika an rikhar khum lai khomin, eini ei chu biakin i ongin, nikum ei khoma khan a tam ual chu ei inkhawm a nita. Khan khoma Pathian ṭhatna i tam tak khan ei dong a. Natna eiin ei chunga, taksa natna dang eiin chu sin a thaw nikhomse, hi ripui ei ti tak COVID-19 hi chu vuani tena hin ei chunga a lai lang inaw ai nit a nita. Hi ei sik ringot khoma hin Pathian lung ne thlung zia, Pathian ne ṭhat zia hi ngaitua ngei lan chu, Pathian hi inpak inaw thei ai nit inaw, Pathian ziangin lawmthu sir inaw thei ai nit inaw a nita. Nikhomsela nitina ei ringnun mang hi ei ti ang khan, ei koin dang hi mi fe ong nitina min an nei mu a nita. Nitina ei om dan, ei khosak dan hei hi min i dawr kam risei rangin rup mung an ti. Eimani an im i mu rang, an i nei rang i ti hi ngaitua om tak ai nit. Khangkhan dukan tual heia motor lam khomin keng rak i loia, mi tam tak khan ram mual oi sak fam nan zoro ei mang a. Amang khan ei khotlang nun boruak ei ang om lai hin, ei ringnun i ngaitua om tak a nit tak, i dingmun am ei i ding i ti ei khom hi thlirna chang hei ei nei thei khai naw. Rammual i ai siat tak a ni ti chu tute a ria no mang ne. Ei ria tak a ni se. Ei Pathian thu tep a khan a tunlai thil omzia nin riat. I in nei ṭhanghar zo ro a ni ti tak tak ai ti a ni. A tunlai thil omzia i tuma ria no. Ei reng kan ei riat. Kan selan ei har nuam i no. Zinga min an ne toya, inrim hu haya, om ei ti, ei ti no khom, rep hak i no, ei hang in no kha ang ka khan. Rammual sual sin tho theina hin, ei ringnun nitin an ei chim khu mai ni ti hi i mu theina i om a ni ta kha sikin. Vonsana hin, ei dingmun a ei ding lai hin, ei rammual lengna dingmun hi ing ka ni mai ni tak, i dingmun am ki i ding tak ai ni, i ti hi i ngaituan. Ei ringnun ei manga ni ta ni tin chu, zan hi a boi lok lok tak a khua var tak. Kha sikin, i zing sin tho hai ka pai ei ta, i var hlukin rit hluk ei ti, Pathian thu nei ti a ni ta. Zan hi a boi lok lok tak a khua var an tak. Ei Pumapa Jisu Krista ai zuang rang mang mang tak a ni, i ti chu i re theina i om tak a ni ta. Mun tina i ṭam tlang a ta. Ri natna ong hlung a ta. Ai ti ei ong hlung zoi tak a. Ni nu ning a ta tia a ning zoi tak a. Ama ang kan ri toi thu tang riang nin ta tia. Ram dang, ram dang khom ni no. Mani ram ne mani ram sunga mi ei khom nitin ri toi in an ir tha tai ni tak a ni ta Myanmar ram. Nitina ei riat, nitina ei ir ngai a ni ta. Hi bana in Pathian ṭong in kung i takam la hlung a ti. Kha sikin ei dingmun hi, dingmun mora ei i ding tak a ni, i ti hi i fel tak kan Pathian thu in an ei ril a ni ta. Hi dingmun a ei ding lai hin iam tu ei chu. Rammual siam in ṭhatu i ni rangin, ei Rengpa Jisu Krista in an ei koi ei ni ta. Khang kan ei ri chang tep an ei mu chu, rineng i chin in nit ai ti a ni ta. I chi hin ai entir chu, dikna, felna, rithiangna, iam omna hei, ṭhatna hei hi ai entir a ni ta. I chi hin, khang kan i chi chu thil in tuitu a ni ta. Fak nek in tuitu a ni ta. I chi ṭhatna chu, i chi hi tik lai khomin ai danglam i no a ni ta. I chi hi in al nok thei ni mak ai ti a ni ta. A alna kha boi tak a ni tin chu mangmun boi. Min an sir pawl rang ka ai ni a ni. Bible in ai ti a ni ta. Khang kan, ingkana ani tui khom suang in lan, ingkana sa tui khom suang in lan, i chi om no a ni tin chu ai tui no ai ni. Ni fak nuam i no, ei fak nuam i no ai ni. An tuitu ai ni. A ni ta i chi chu. Khang kan, tak muna om khom se i chi kha, a nitna kha ir mang i no ai ni. A alna kha ai boi no ai ni. Ama ang ka ngai ngai a khan iam tu ei ni nit. Ei Rengpa Jisu Kristan an ei ti a ni ta. I chin sin a thuana ta a ni tin chu, ama nitna tinreng kha an rim manga. Mi ei ta ranga ṭhatna a i sua ai ni. Ana i chi ei thlak a, ei fak ai ni, i chi tuma la mu ngai, tuten i chi ei mu khai no. Kan ni selan, an bela, an murdi kha in al ai ni. A lek te zuk i liak khom in lan ai al rang ai ni. Ama ang kan i chi hin sin ai tho a ni ta. I chin sin a thona chu, sin a tho dan chu, ama mimal nitna, a mel reng reng kha in rim mangin, mi ei ta ranga ṭhatna Isuan sin a itho. Ama ang ka ngai ngai a khan ei Rengpa Isu Kristan a koilom ei a nungzuitu hei ziang a iti chu, i chi ang kanin, kha ang kana sin itho rangin ai koi ei an nita. Iamtu ei, ei Rengpa Jisu Krista nungzuitu ei nita. I chi ang kana sin itho ranga i koi ei nit. Ing kanim sin ei tho rang? Ei mani nitna tinreng hi phumin rimanga thurchi tha puangin dar rang, thurchi tha hi inlang rang, thurchi tha hi nam tinriata inpuang rang hi ei Rengpa Jisu Kristan iamtu hei ana tirna, commission roinpui tak ana i pek chu, rammual pumpui a fe unlan thurchi tha hi sir rei ai ti a nita. Khang khan thurchi tha ei puang indarna, thurchi tha puang indarna sin ei thona khomai ei sin dan ei ngaituang i tiu. Eini ein chu ei mani riming a suak no reng reng a nitin chu ei sin thona mun rang khoma khan ei tang nuam ino, ei sin nuam ino ai. Khan niselan thurchi tha puang indarna sin hi ei i chi ang kan ei nit rang a nitin chu mi riat loin mi ei sanin ringna an dong theina rang thurchi tha puang indarna sin ni ei sin rang chu i ti i fel tak kan hi thuin ana inrisei ai. Khasikin ei ringnun a hin mi ei i mu rang an nei rang a nita, risei rang an mu rang a nita, mi ei thatna an mu rang ai ni. Ei sin tho khasikin keng, Mathai riziak ei tep ang kan khang kang irin nin var kha mi mitmu var se, khan chun in sin that thei mu ngan ta, nin Pa ri vana mi in pak thei an ti. Nin var kha mi mitmu var se, khan chun in sin that thei kha mu ngan ta, khan chun nangmani nangni mu ngan ta ti make. Krista ringna neitu hei khan an mani ata rithoka Pathian var min an muna ata rithokin Pathian hi an lei chawi inrisang thei rang, an inpak thei rang a nit ai ti a. Khasikin thurchi tha puang indarna sin ei thona khomin ei sin tho dan hei ei thlir kir ai poimo a ni ti hi hi thuin ana inrisei nita. A nik nongnan chu rammual var nin nit ana i ti a nita. Iamtu ei chu ei puma Pa Jisu Krista zara khan kumtluang ringna neitu ei ni tak a nita. Kha ringna neitu ei khan rammual var, rammual elin var rangtu ei ni tan. Ama a khan ringna om a, kha ringna kha rammualin vartu a nit ai ti an. Khasikin Pathian thu i kumtluang ringna, ringna kumtluang ringna thu a nita. Nikhomselan Bible ei nei ringot hi kumtluang ringna ei nei theina ai nit ni make suapui hei. Christian iamtu hei ei reng kan Bible chu ei nei, nintin ei fe fena ei pel i ti dor kan ei beka ai om a nita. Khan nise a sunga thu om hi ke ringna chu ai ni. Bible nintina ei lutluna ei dona khan kumtluang ringna ne pe no ni. Nintina ei zoka zepa ei irva khan ringna ne pe no ni. A sunga thu om min ani tep, ani faka ata rithokin keng kumtluang ringna an nei rang, ei nei rang. Khasikin ei ringnun mangdan reng reng hi vonzanin ei ngaituan thar rang ei nuam. Khasikin keng ki var min an mu thei no. Keima a khan var, i var kha a lang thei no, a suak thei no. I tlang sipa khuam chu thup thei ni make. Min meiser ani chokin khamnu nuai a sia ngai make. A siana keng ani sia ngai. Insunga mi murdi a var theina rangin meiser kha table chunga mani arsangna min ani sia ngai. Mombati chok unlan, khamlu mani, bel mani rikhum unlan, ama bak im ning a ti, ama bak chu ai thi rang. Phaivua om no ani tin chu ai thi rang ai. Ama ang ka ngai ngai a kan iam tu ei hi. Ei var min an mu theina rangin chu ni omna rang muni dika, ki omna rang muni dika ei om ai tul ani. Ai poimo ani ti hi, ei riat ai poimo. Christian iam tu ei. Ingkana ringnun i mang rangin ei Rengpa Jisu Kristan ani in sei. I ti ei ngaitua ai poimo ani. Khasikin ei om pangai angkana ei om rang hi Pathian thun ai nuam ino. Khasikin i di khuam ei mang i ti i rian. Suna om angkan en hoi takkan om i ti u. Zu in i buai ne in ruia om loin. I hur ne ridit i songa om i loin. Risual ne rinarsana khoma om i loin. Puma Pa Jisu Krista a kan ritluk lem unlan. Nin taksa lungpok lon tluk rangin tum no rei. Pathian thun ani ti ani ta. A tunlai rammual ei lengna hin nintina ei buaipui chu rammual thil ani ta. Duamna, kuatin kamna, rizukna, thano tinrengin ei ringnun hi ai sip ani ta. Ama angkan nangma a Pathian var i om khom kha rammual hoisak famna khan ai rikhum ni makin. Khasikin a lang rang danin keima ain Pathian var ai lang thei no ain. Khasikin kha hei kama vang unlan Krista kan ritluk ta rei, tirton Paulan Rom mi ei zianga ain risei ani ta. Kang kan vuan zana hin eini einte rammual var nin nit ane tina hin ei var mi ein an lei mu theina rangin ei mani a tari toka rammual i zing hi elin vara a om theina rangin ni minit na tinreng kha vuan zani i ma ni nuam im ki nuam im i ti tong ri doni lia tak chu ain. Khasikin ei ringnuna, ei ringnun nen buai thei thil, nintina in rui thei thil mani, ani no le rizukna thano mani, ani no le duamna, kuatin kamna lungril ni nei ki nei kha ei mak ai poimo ani. Kha hei kha ei mak no ani ta ani tin chu Pathian nitna hi ei mani ai lang suak thei no rang anit i ti i fel takkan ani i ril ani ta. Khasikin vuan zana hin rammual var nin nit ane tina hin rammual elin var rang tu, rammual boruak thano a siam rang tu, i chi chu thil a se rang a veng tu, a hoi tu ai nit anit ei ti angkan. Iam tu ei rammual a hin mi ar ngei no hei an ri ngei rang tu ei nit ani ta. Khan ni se ei mani mi risual i ot tu, mi ei lungzing lungkang i sak tu dingmuna ei i ding ngai. Khasikin ei nitna ei ngaitua tak tak ei ti. Ei ringnuna hin mi ein im i mu rang ani nei, i te i mu rang ani nei no. Ei nintina ei ompui Hindu, Christian ni no hein ei mani a tari sei rang i te ani nei om a. Vuan sun tena hin kha non selan chu ei ringnun manga tari tokain ei rama babu zuang i sinei khomin an ringnun danglam tang a ti. Khan ni selan i thom vuan sun tena an danglam thei no. Ei mani ain thil i tha i mu rang i te om a. Kha nekan chu ei ringnun mangdan ṭha nawk tinreng hi an i mu lem chu ahi. Kha ziakin vuan zan ahin ei khosak dan, ei ringnun mangdan hei khom hi i tirin, ei ringnun ei siamin ṭhat ai poimaw an i ti riang ei ta. Ei ti ang khan rammual var, rammual elin var rangtu ei nitna hin, koin dang ram ahin, koin dang upa thum ka ei ritlang rang hi i rangim upa ei zong, i rangim upa ei thum ka ritlang rang ei ti. Biakin a che rila rang, ani naw le inkhawm i ṭhin rang ringawt a upa thum ka ei zong i mai ni. I ngaitua om tak. Ani naw le mikhual ei tlun rang mani, inkhawmpui fe rang ringawt a upa ei nang ei ti mai ni. I ti ei reng kan ei riat ai poimaw. Upa ei nang chu koin danga mipui tam tak ka sual sin thaw theina na inbuat. An fena rang, an ongna rang rekhai naw hei, a ṭhui rangtu, lampui dik inmu rangtu, a elin var rangtu ka keng ei nang. Kha ziakin vuan zanin ngaituang ei tiu. Koin dang upa rang ingkana mim ei ritlang ai poimaw. I ti chu eimani chitin ei riat ani ta. Koin dang ram ahin im ei ṭul ei poimaw. I ti ei ngaitua ai poimaw. Khang khan mi tam tak kan intin sualin ai ṭhuin vai, ritla vai beindonga om hei, berawang sunga a ṭhui rangtu hei i ni rangin koin dang ahin sin thawtu bik ritlang ai poimaw ani ta. Koilawm hei khomin upa sari ka an ritlang rang lai khan, koilawm hein im an i ti pek kha Jerusalem a iamtu ei ziang khan, nin lai ata rithokin riming i ṭha, ne ritla rithianga sit mi sari ka hung rit zan suak rei an i ti. Khang khan iamtu hein upa sari ka an ritlang lai khan Pathian zianga ti ti takin an i ṭawngṭai ani ta. Ama ang khan Pathianin upa ai pek hei khan, koin dang laia sin an thua, iamtu ei laia sin an thua, iamnawtu ei laia thurchi ṭha puangin darna sin an i sinin koin dang rirelna tinrenga mawphurtu an i nit ngam ani ta. Thim ni tena iam i om a, Jisu Krista nungzuitu an nitna, koin dang chawpui an nitna kha an inlang ai ni. I ti fel tak kan ei riat an. Kha ziakin hi vuan kuma upa ei ritlangna rang khom ahin a dan rizoina ringawt a upa ei ritlang rang ei ruaituin an ti sika mipui khomin ei nuam nuam mani khang na i te ngaitua loia ei ritlang rang ai ni ti naw an. Pathian ziang ei ṭawngṭai. Rengpa, ni koin dang mipui ei ne fa rang, ne enkawl rangin mi ne pe ro, i tin Pathian zianga ei ṭawngṭai tak tak ai nang ni makin. Khang khan ritlangna ei nei ani tin chu Pathian zarin ruaitu iam i om tak khom Pathian an i pek rang ani ti. Ei iam zoi ai poimaw ani ti ei hi ei riat ei nuam ani ta. Kha ziakin ei ti ang khan ei sin thawna tina hin mi heiin ingkanim an ne mu, an ne thlir i ti hi ei ringnun ninin ten ei ngaitua naw ani ta ani tin chu, eimani ṭha ti dan, eimani nuam dan ringawt a kal i chawi ei ni ta ani tin chu, ei ringnun ahin min risei rang i te an i mu naw rang ani. Kha ziakin ram thim ta ranga ei ripekna khom ahin, ram thim ta ranga kerpek ei ti lai khomin, ei ringnun manga ta rithok ahin mi hein risei rang an ne mu rang ani ta. Machinta ei ziaktu khomin ong inpuang, ei chairman khomin inpuang tang khan, Ei kawl vela Umrongso tin kilo iamtu thar i om ei khu, as Presbytery pumpui khomin ei buaipui, a bial khomin, a koi indang khomin ei buaipui a ni ta. Khumte hei lua khun ei Presbytery sunga iamtu hei iam omzia mani, ei dikzia, ei felzia, ei mania tari thoka thatna an i mu hei hi, i ter sei rang an mu no a ni tin. Rammual mun rizata thurchi tha ingkanim ei inpuang rang? I ngaitua om tak ai ni. Khasikin ei ramthar sinthona, ei sinthona hin ei tran lak rang dan ei khom hi ei ngaituan thar ai poimo a ni. Ei rammual lengna, ei dingmun a thot khai no sikin, iam no tu ei lain ingkana thurchi tha inpuang rang im ai ni i ti hei hi ei buaipui rang a ni. Nikhomse kha hei nek khoma a la poimo nok ual chu iamtu hei rammual mun rizat ei ri voi. Lunghang ei tho ei ti lai khom, ei mani insungkua chit hi ei ri voi ai poimo. Nikuma khan Genesis ei ri sei a, vun kum mo ei ri sei ni ta. Nova sianga Pathianin ai ti pek chu, nangmanin i sungkua ei rikuanga khan lut riai rei ai ti a ni. Nangmanin i sungkua ei, i insungkua ei rikuanga khan lut riai rei a tia. Rikuanga khan an lut zoi tena khan Pathianin rikuang khar kha a zuang khar a. Ruapui vanon a zuang sur a. Mi a iam i no tu ei kha an ir mang a ni ti fel tak khan ei mu. Khang khan vun sun tena ei chunga Pathianin roi a la rel nona, ripui an i la thlun pek nona khom hi i sik im ai ni? Keiman a ki insungkua ei sanin ringna kin dong theina rang ni makin. Nangman a ni sungkua ei sanin ringna nin dong theina rang Pathianin zoro tha an i lai pek ni makim i ti i ngaitua ai poimo. Khasikin ei insungkua sanin ringa ei om rang i Pathianin ai nuam. Ripui natna inrit tak ei ti hi i tri om tak ai ni. Kha neka tri om chu Krista nei loia ringnun i mang hi ai ni. Khasikin ei mabak chu kumtluang thina ai ni. COVID-19 ripui in chu ei chunga thlung khomse i te tri rang om a khe. Nikhua khat kha chu ei lai thi rang a ni. I natna sik khomin ei thi rang a ni. TB khomin ei thi thei, cancer natna khomin ei thi thei ni ta. COVID-19 sikin ei thi rang ni khomselan, ei ritla nun ram chu kha COVID-19 khan ai ton siat thei no. Nin thi ta kha nin ringna chu Krista khan i thupin a om ta. Tirton Paulan ai ti ang khan, Krista iamtu ei, Krista ringna nei tak tu ei chu, nin thi ta kha nin ringna chu Krista sia i thupin ai om tak a ni, ai ti a ni ta. Khang khan vun zan in ei ringnun hi indar tak khan rammuala inleng khom ei lan, ei mabak thina ni rang khomselan, Krista a ringna neitu hei, Krista var an mania omtu hei tla rangin chu beidongna, trina, ngaisiana rang i te an i nei khai no. Khasikin natna zal khum an zal lai khomin an lawm a. COVID-19 ri voia oxygen a min an i ri thuak lai khomin an taksa chu deng a thei khan ni se an ritla chu ai ngam ai. Khang khan vun zan a hin ei ngaitua ranga ei nuam chu rammual var ei nitna hin ei ritla ar ngamin rammual intakna i tam tak ka ong thlung rang. Ei ma tianga thil i tam tak ka ei riatin ne. Ei chunga natna ong thlunga, ei insungkua natna ong thlung zoro a hin lungri ngam tak khan, ritla ri ngam tak khan ei ringnun ei mang thei im i ti hi vun zan in ei mani chit hi ei rifia ei nuam. Khang khan a nit nua ni tin chu, lungikang ṭian ka ni om a ni ta ni tin chu, ni ringnun chu ngaitua om tak ai nit rang. Khasikin, ei ram mual lengna intakna i tam tak ka ong tlung un iam tu ei chu, ei ringna i a siat rang ni make. Lapu riziaktu ni mai ti kha, tui ar phone na tin sat sikin, tui kong phul bur bur khom selan, i tlang ei ka chim riai khom selan ṭi no mine, ai ti. Puma pa neitu ei, puma pa iamna ringattu ei chu, ram mual intakna i tam tak ka hong tiam lai hin, an iamna chu ma tiang ai fen, an iamna chu chung tiang ai fen. Khang khan iam tu ei chu, ei iamna a hin kal ei choi rang, ei Rengpa Jisu Krista ngaktu ei ni ta ni tin chu, a zuang rang lei ngaktu dik tak ei ni ta ni tin chu, ram mual intakna hong tlung do ka hi, ei Rengpa Jisu Krista mel ei mu rang nikhua ai nai ta ka ni. Ram mual intakna i ma a kumtluang ram ei pan rang ni ai nai ta ka ni ti ei riatna sikin, ei ritlar ngam rang, ei lom rang ai ni. Khanise, i thom ei lom thei, i thom ei ritlar ngam thei no. Nin tina ni buaipuina ki buaipui chu, i mu thei thil ringot kha ai ni. Mu thei thil ringot kha. Khasikin, mu thei thil ai nin lungril ringat no un la, mu thei no chung tiang a khin nin lungril nin ngaituana ringat rei, tirton Paulan iam tu ei chu ana i ti a ni ta. Khang khan mu thei thil, nin tina sum ne puan ringot i buaipui, richon lamtual ringot i buaipui, a ni no le ram mual thil ringot ngaituana sipa ringnun i mang ei ni ta. Khang khan ei ram hi ki ngaitua ni tin chu, a zororon chu iam tu ei ni nain, ei iamna reng reng hi sinai tho no, i te iamna khom hi ei nei no mai ni rang o ti ei ngaituana ne pe ngai a. Ram mual a hin ri natna chi tam tak ka a om a ni ta, ei chunga sini tho a ni ta, tlung a ni ta. Ei rama ṭawngṭai lawtling ei in tu mani a dam no via ta ni tin chu narsa. Khang pu khan nang ai fa, nang ai tho a ni, nang ai in buai a ni, an tia. Ei lei iama, ei miriam champui nak nak ki ne fa thei, ei miriam champui nak nak ki ei ringnun ne se thei rang khopa iamna chin ei nei a ni ta ni tin chu, ni iamna nei ki iamna nei khan i te ni ringnun a sinai tho ma. Khasikin, ei Rengpa Jisu Krista zarin thil tinreng hi, ram muala sual sin tho theina tinreng hi i nen ai om ta ka ni ta. Keiman ram mual ke ne tak, ei Rengpa Jisu Kristan ai ti a ni ta. Ama ang khan a ti tak nung khomin, ram mual a hin i iam rang, i ṭi rang, i tam tak khan ei ringnun a la in buai. Ei la i buai ngai ringot khom i ngaitua ngai ti u, suapui hin. Khasikin, Pathian ziang a hin ti taka ei ṭawngṭai ai poimo, ti taka ei rilan ai poimo. Khang khan ei ringnun mang tinreng hi ei ngaitua a ni ta ni tin chu, a ṭhat vurna dong thlak khom hi ei ni i no ai. Khan ni se, Pathian in lung a ni tlung dan. Ei omna ram a hin ram i chi te a om ni khom ei la, Pathian koina lei dong masatu i ni rangin Pathian in a ne lei ri tlanga. So tena hin ei roi sik khom ni maka, ei tam sik khom ni maka, lung a ne tlungna sik ringotin Pathian in namin a ne i siam ei ni ta. Hing ka dora Pathian lungtlungna ei dong ei ti lai khomin, aman re pha ki loia ringnun i mang rangin chu, Pathian in a ne nua tlang no sikin vuan ei tenan, ei chunga intakna tlung rang tinreng ei khom a ne i khain ri kiang pek a ni ti hi vuan zanin ei ngaituana ei riat ei nuam a ni ta. Khang kan vuan zan tena Pathian ne ṭhatna, ei ram ne, ei mimal, ei kotlang nun, ei ko indang Pathian vuan zan tena lungthlungna a ne lai enkol a, ei ta ranga ṭhatna a ne lai pek hi chan lam buin ei mangkhai no rang anit i ti hi Pathian thun a nei sei a. Kha sikin nikhua ei ṭhat khai no sikin, zoron ṭum nin ei kha mang ṭhat a rei, tirton Paul an a nei ti anita. Ei nikhua mang ei, ei sun mang ei, ei ṭhat khai no. Kha sikin zoron ṭum ei nei tin reng hei mi sirnan ni khai loin, mi siat sirnan ni khai loin, mi ei ta ranga ṭhatna sua rang, mi ei elin vartu i ni rang, mi ei ta ranga keima hi mi ei mangrua i ni rang kinit ti hi ei ringnun eng i rian. Rammuala mi tam tak ka ritla vai beindonga om. Kumtluang ringna nei noa, ritla vaia natna risika beindong taka om ei zianga thurchi ṭha puangin dartu i ni rangin Pathianin a nei koi ei nita. Ei iamtu champui mi tam taka iamna lei result a kei a tho inartu i ni rangin Pathianin a nei koi ei nita. Kha sikin eimani mimal chita, eimani nuam dan angka taka ei fe ringota in chu iamtu ei hi ei kalchoina hin ei rat thei no ai nita kan. Kha sikin rammual ei ṭhat khai no ani. Zoro ei kom hi ei nuam lamin ei mang thei khai no ani. Kha sikin iamtu ei ni rat tak kan lungin rualin, ngaituana khat ka neiin, ripui a ong lai khomin Pathian en ringatin, eimani a tari tokin midang hein Pathian a ei ringat zia, Pathian a ei ringatna sika ei hoi theina mani, Pathian sintho roinpui eimani a lang hi muselan, khan taka ri tokin Pathian var eimani a tari tokin min an mu ani tin chu Pathian ani choi ni sang hi rang anit i ti fel tak kan hi mun ei mu thei nita. Kha sikin rammual in vartu i ni ranga ei Rengpa Jisu Kristan a nei koi ei nitna hin ei omna mun chita hin ei om rang dan i dik taka ringnun i mangin, ei tiang kan meiser kha a siana muna min ani sia ngaiin, khamlu nuaia tuten meiser chok ngai mak. Khang kan Krista var, Kristan ringna neitu ei, Krista var i neitu ei, rammual sualna ne rammual buaina intakna kara in leng khom ei lan, kha rammual sual sintho theina kan ei ringnun hi a inbuai thei khai no ani. A nen buai rang ai ni ti no ani i ti hi ei riat ai poimo. Kha sikin ei var hi mi mithmua a var theina rangin ne, mi ei elin vartu ei ni theina rangin chu ama a ringna om kha ringna kha miriam in vartu anit. Pathian thun ai ti ang kan, ei Rengpa Jisu Krista hi kumtluang ringna neitu anita. Ama zomtu hei bang kha ringna neitu ei nita. Ama zomtu hei bang kha i var an mania a lang suak rangtu chu anita. Ama light hi a bulb om kom selan hin a switch ni on no anita ani tin chu ai var i no. Ama ang ka ngai ngai a kan iamtu ei ei nit. Kha sikin Pathian ne rizomna dik tak ei nei bangin eimani hain i var mi hein ani mu thei rang ani ti hi i repuma Pathian ram sinthona ei sinthona tin reng ai sinitho ei ni theina rang Pathianin thu ri thiang ei reng ka ta reng ṭhat vurin than no se. Amen.